väiksed muudatused vähemalt liidrite seas, aga usuvalt, et täna paika ei jää. Ma pole näinud vähemalt meeste sarja liidrit täna siin ringi liikumas veel. Meeste liidrist tõusis Karel Tammer meil ühe punktiga Margus Lehtme ette. Nii et selline ühe punktine vahe tuli sisse seal viimasel jooksudel, kui Karel oli neljas ja Margus alles 11. ruuga jooksul. Nii et sealt see vahe tuli, aga kuna Karel Tammeri täna naha pole, siis Margus on kohal, siis ilmselt sarja liidriks peaks jääma pärast tänast jooksu taas Margus Lehtme. Aga saame näha, kes see näinud on. Margus on ikka rohkem selline, rõõge koht näitab, et ei ole eriti maastikujooksja. Aga saame näha naistest, kui sõna anname Reini, võib sarja. Tema Kadi Salu Planka punt kolmandal kohal, meistes siis Indrek Kivas, hetkel sarja kolmas, praegusel hetkel. Ja ka vanuseklassis on meil liidrik olemas, aga kas me jõuame kõik ette lugeda? Vaatsin stardinimekirja ka üle. Minu jaoks vähemalt üldvõitja suhtes ma küll ei pane seda pressi peale sellele mehele, aga usun, et